Inflation iti La Union ken Pangasinan san pailang Amerikna dagiti umili. Agricultural Center iti Ilocos Norte na ilukat iti publiko. Daytaken da dumapay adamag ipaay ni Dayan Monica Tukay. Iti baat ang makapaspasar ti panagnato ti presyo ti petrolyo, saan pailang Amerikna dagiti umili iti probinsya ti La Union ken Pangasinan ti inflation iti agdama. Gapot adda pay dagiti produkto nga agtaltalinaed a nababa iti presyo kasi ti agricultural products. Iti La Union, idi napalabas a bulan, dumanon iti 1.2% ti inflation rate. Iti Pangasinan, dumanon iti 1.6% ti inflation rate idi napalabas a bulan. Impasigurado ti Department of Trade and Industry Ilocos Region a dagiti presyo dagiti basic necessities ken prime commodities ket may basar iti regular price monitoring nga agtaltalinaed a stable iti pakabuklan a rehiyon. Iti Ilocos Norte, nailukatan iti publiko ti kangrunaan ken kadakkelan nga agricultural center iti barangay Biloca, Batac City, a napunduan iti 30 million pesos iti sidong ti Department of Agriculture. Tinasao apasdak ket para kadagiti accredited a farmer association ken cooperatives. Makatulong daytoy amang kisay ti transport cost dagiti mannalon ken mangitalo iti lokal a produkto a direkta kadagiti buyers. Tinasao apasdak ket adaan iti 1,716 a square meter a trading space nga adaan iti hauling truck ken marketing equipment tapno mapalag-an ti trabaho dagiti mannalon ken traders amang paragget pay kadakwada nga agmula ti ad-ado a produkto tapno masuplayan ti kasapulan ti kabangibang a lugar. Dumanon iti nasurok 7,000 a benepisyaryo ti manamnama nga agnumar iti Risk Resilience Program ti Department of Social Welfare and Development. Babaan iti programa, may tuloy dagiti may sayangkat a project local adaptation to water access ken breaking insufficiency to nutrition harvest for impoverished. Daytoy ti may 3 a tawen a may patpatumpal tinasao a programa. Naipasigurado nga agbalin nga epektibo dagiti programa tapno mapagtalinaed tinatalged ti supply ti taraon ken danum kagiddan iti epekto ti panagbalbaliw ti klima. 30 nga LGUs ti benepisyaryo iti programa a napili ti ahensya. May pasidong dagitoy iti capacity building training, climate change adaptation, ken livelihood development babaan iti cash for training. Kabayatan na, binisita ti DSWD Region 1 ti pamilya day di Mary Ann de Vera, a caregiver a Pemusay iti Israel, gapoy tinapasamak a missile attack manipod iti Iran. Nang isayangkat ti psychosocial support dagiti social workers manipod crisis intervention section Western Pangasinan, apanggap a makaypaay emotional support iti pamilya. Naipaayanda pa iti 10,000 pesos at tulong pinansyal para iti ama ti biktima a may sa PWD. Impasigurado ti ahensya a makadanon kadakwada ti suporta ken tulong dagiti naulila a pamilya ti OFW. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.